Yopv 434 pin sou. Yietc zaang yiem naaiv, Yopv gorngv Tin-Hungh zoux maiv baengh fim. Da'10 zaang da'1 yiemc. Yie youx haic yie nyei maengc, yie ziouc suei jienv gorngv yie nyei naanc zingh. Yie hnyouv gu'nyuoz kouv, ziouc oix gorngv aqv. Da'2 yiemc. Yie oix gorngv mbuox Tin-Hungh, maiv dungx dingc yie maaih zuiz. Tov bun yie hiuv meih weic haaix diuc caux yie nzaeng. Da'3 yiemc. Meih zeix mienh aengx mangc piex meih nyei buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, yaac ceng orqv mienh nyei za'eix. Naaiv deix sic meih haih horpc nyei fai? Da'4 yiemc. Meih nyei m'zing hnangv baamh mienh nyei m'zing fai? Meih buatc hnangv baamh mienh buatc fai? Da'5 yiemc. Meih nyei hnyouv hnangv baamh mienh nyei hnoi fai? Meih nyei hnoi hnangv baamh mienh nyei hnoi fai? Yie nza'heix doqc mv zuqc naaiv, yie doqc nzunc norm baav dorngx naaiv, yie nza'heix doqc mv zuqc naaiv, da'nqaang doqc. Ndau wuov, yie doqc zuqc mingh doqc zien mingh oc. Maaih deix yie ganh la'kuqv doqc mv doqc mv hiuv mv baac yie oix zuqc da'nqaang nzunc. Meih nyei hnyangx yaac hnangv mienh nyei hnyangx fai? Da'6 yiemc. Hnangv naaic meih cingx daaih lorz yie zoux dorngc nyei sic, aengx zimh lorz yie nyei zuiz. Da'7 yiemc. Maiv gunv meih hiuv duqv yie maiv maaih dorngc nyei dorngx, yaac maiv maaih haaix dauh njoux yie biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. Norm nzangc jieqv kang. Yopv gorngv Tin-Hungh mangc ninh oix mietc ninh. Da'8 yiemc. Meih nyei buoz nanv yie, zeix yie cuotv daaih. Ih zanc meih daaux nqaang daaih oix mietc yie. Da'9 yiemc. Tov jangx jienv meih longc ba'naic nie zeix yie. Meih corc oix bun yie nzuonx benx nie-mbung fai? Da'10 yiemc. Meih doix yie, dox yie cuotv daaih hnangv nyorx, aengx bun yie gitv daaih hnangv nyorx hmei ngaengc maiv zeiz? 11 yiemc. Meih longc ndopv zoux orv benx lui bun yie zuqv, yaac longc mbungv caux jaan daaux jienv. 12 yiemc. Meih bun yie maaih maengc ziangh yaac ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Meih yaac longx-longx nyei beu jienv yie nyei maengc. 15 yiemc. Mv baac naaiv deix sic meih bingx jienv yiem hnyouv. Yie yaac hiuv duqv naaiv se meih nyei za'eix aqv. 14 yiemc. Se gorngv yie baamz zuiz, meih mangc jienv yie, meih zungv oix dingc yie nyei zuiz maiv bungx guangc. 15 yiemc. Se gorngv yie zoux orqv, yie zuqc kouv aqv. Se gorngv yie zoux horpc, yie caux maiv jiex cau maiv jiex m'nqorngv. Yie za'gengh nyaiv nzengc yaac mangc jienv yie ganh nyei kouv naanc. 16 yiemc. Se gorngv yie bouh yie ganh faaux, meih zunc yie hnangv sienh zunc nor, meih aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic hoic yie. 17 yiemc. Meih aengx jaa liepc zorng-zengx mienh daaih gox yie, yaac jaa qiex jiez yie. Meih dorh siang-qun-baeng tiux jienv mborqv yie. Norm dauh gorngv Yopv tov Tin-Hungh bungx nqoi ninh, weic zuqc ninh aav lamh daic. 18 yiemc. Tin-Hungh aah! Meih weic haaix diuc dorh yie cuotv maa nyei ga'sie? Feix duqv yie daic ndaangc mienh nyei m'zing buatc yie. 19 yiemc. Ziouc hnangv maiv maaih jiex yie, se yiem maa nyei ga'sie mingh taux zouv mi'aqv. 20 yiemc. Yie ziangh seix nyei hnoi-nyieqc zoqc haic maiv zeiz? Tov bungx yie ganh yiem bun yie duqv deix njien-youh. 21. Ndaangc yie mingh maiv nzuonx nyei dorngx, se mingh yiemh gen mapv maengh nyei deic-bung. 22. Naaiv norm deic-bung se hmuangx haic, lunc nzengc. Yiem wuov nyei njang yaac hmuangx mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Chia sẻ zungv yietc dauh mbuox jiex yietc dauh. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo, bun meih mbuo hoqc yaac haiz, zieqv yaac duqv, duqv cong-mengh longx, duqv cong-mengh camv, duqv cong-mengh guai. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.